Gloria in excelsis Deo. Patrocinio aperficiamus, quae praecepta et prima consecramur, quae promittis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Colossenses. Fratres, caritatem habete quod est vinculum perfectionis, et pax Christi exultet in cordibus vestris, in qua vocati estis unum in corpore, et gratia est dotae. Omne quodcumque facitis in verba et in opere, omnia in nomine Domini Iesu Christi. Gratias agendas Deo et Patri per ipsum. Quodcumque facitis ex animo operabili sicut Domino, et non hominibus scientes quod a Domino scipietis retributione hereditatis. Domino Christo servites. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore venit Iesus in patriam suam, docebat illis in synagogas eorum, ita ut mirentur et dicerent: Unde hunc sapientia egit virtutes? Nonne hic est fabulis filius? Nonne mater eius dicitur Maria, et fratres Iacobus et Ioseph, et Simonis et Iudas? Et sorores eius nonne omnes apud nos sunt? Unde ergo hunc omnia ista? Et scandalizabantur in eo. Iesus autem dixit eis: Non est propheta sine honore nisi in patria sua et in domo sua. Et non fecit ibi virtutes multas propter incredulitatem illorum. Credo in unum Deum. Et in unum Dominum Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, et te in solemnitate beati Iosephis debitis magnificare per conios, benedicere et praedicare. Qui et ver iustus a te debita virgine sponsus est datus, et fidelis servans et prudens super familiam suam est constitutus, ut Unigenitum tuum et Sancto Spiritus operatione conceptum partem effigie custodierit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omnes nationes, tremunt potestates. Caeli titulo convertit es ac beatum Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces uti medie iubeat et precamur supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Sabaoth, plenus in gloriae. Benedictus qui venit. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus monuti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Erat in principio apud Deum. Omnia opus facta sunt, et sine ipso factum est nihil qui factum est. In ipso vita erat, vita erat lux omnium. Et lux in hominis luceat, et homines non comprehendunt. Fiat homo missus Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, testimonium praeter lumina, ut omnes crederent per lumen. Non erat lux sed testimonium praeter lumina. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem veniem ad mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua eum non receperant. Quotquam recepit eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui non ex sanguine neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus eius quoque si ingeminit Patre, plenum gratiae et veritatis.